Empecemos con la frase del día, que esta es una frase que a mí me encanta, también tomada del libro El camino del artista de Julia Cameron, que dice: pero usted sabe la edad que voy a tener para cuando aprenda realmente a tocar piano, actuar, pintar, escribir o cualquier cosa que quieras hacer. Y la respuesta es sí, la misma edad que tendrás si no lo haces, así que comencemos. Y esta frase me encantó porque para los que estamos rucotes como yo, cada vez es más frecuente que nos contestemos a nosotros mismos que ya estamos muy grandes para iniciar cierta actividad o cierto hobby. Y no importa el tiempo que te tome hacer